Martina. Hoy vamos a hacer un Play-Doh de slime. Slime. Como ya lo veis, es morado. Sí. Vamos a abrirlo. Venga, por aquí. No, es por aquí. Así. No, es así, tenemos aquí cola transparente, no blanca. Activador, o sea, liquidilla. Color rosa y purpurina. Y un palito para remover, para hacer el slime y medirlo. Y para guardar el slime. Y también purpurina. Vamos a empezar. Lo primero es... a ver. Estoy abriendo esto. Lucas, yo no puedo. Yo voy a abrir. Ábrelo. ¿No lo abro yo? Es que esto no se puede. No voy a. No, Sí que te es que no, lo que es quitar esto. Yo. Plástico. No veas vamos a echar 20 litros. Mililitros. Mililitros. Venga, hasta donde pongan el 20, ¿eh, Martina? Vale. Fíjate bien, fíjate. Pero ponlo, Martina, Fija. ponlo en la mesa, Te lo pongo yo. Aquí, delante, ¿lo ves? Todavía no, todavía no. Más. Tranquila tú, que te va a esperar. La segunda porque yo quedo décimo. Me va a quedar la tercera. Ya. Ya hemos puesto la cola. Y ahora Pues voy a poner. ahora hay que echar. Ahora hay que echar... No. Después creo que es el color. El color va después. Mamá, que el color va después va eso. Espérate, vamos a echar la pintura. Primero. Un chorroncito, Luca. Un chorrón. ¿Ya está? Mala suerte. Échale. Ya. Ahora... Cuidado, Luca, por lo derecho. Luca, ya. Un poquito. Y un poquito de purpurina. Y remover El palito. con el palito. Martina, creo que he hecho. No. No. Venga, sigue Hay moviendo. que echar más eso. ¿Más colorante? Venga, Sí, Luca es el echa. encargado del colorante. A ver. Más. Ya. Uy. Ya se está haciendo. What? ¿Esto qué es? No, Luca, no. Moviendo. Estamos removiendo hasta que se quede... Vale, ahora en el medidor hay que coger y echar 10 de este. 10. Lo he hecho yo. Martina, tú sigue moviendo. Luca, echa los 10 En 10 por ahí. del activador. Ya lo sé. Por ser- El 1, el 0 y el 1. Sí, es- El 1 y el 0. 10. Esto se está quedando como agua. Sí, ahora cuando le eche el activador. ¡Ah! 10, no te pases, Luca, de 10. El activador parece cola en vez de esto. Parece. En vez- Sigue meneando, Martina, tú. Mueve, que mueve. Tiene muy poca purpurina. Ahora añadirlo. Ahora me quita el palito. Venga. No. Martina va moviendo mientras que Luca va echando poco a poco. Ah. No toques, niña. No, con el palo, Luca. Que le dé la prima con el palo. Venga, Martina, dale bien y menea. Ya se está haciendo. Y cantando una canción menea que movéis. Bate que bate. Bate que bate, bate que bate, bate que bate, Mientras que bate. bate que bate, bate. Y ahora Luca, pásale un poquito a Luca, Martina, que lo mueva él. Venga, sigue moviendo, que hay que seguir moviéndolo. Toma. Bate que gato en béisbol. Todo rosa. Lo que sea. Es un medio rosa en morado. Oh my god. Oh my god.
Explícale a los amiguitos cómo está... Los chachis, cómo está quedando. Ahora, Está quedando... ¿Tú qué mira? A ver, ¿cómo está saliendo? Está quedando como aguado, así. Venga, sigue. Menéalo un poquito. Menéalo un poquito. Menéalo un poquito. Toma. Ya no quiero más. What? ¿Esto qué es? Parece crema. Sigue Porque yo moviendo. antes hice una cosa con crema. ¿El qué? Que me lavé las manos con la crema. ¿Eh? ¿Con crema del pelo? No, con crema de lavar. Eso ya está quedando con tinte. Ya. A ver, ¿lo puedes tocar? Lo voy a tocar. No, está guay. Todavía no. Sigue girando. Hay que girar hasta que se quede Ahora voy a saludar a 6 amigos. amigos. Es a Mario, a Marco, a Manolo, a Manuel, a Nayara, a Josué, a Leo, a Ale y a ver si Alba y a Dani. Yo tengo a una. Es a Carolina. A esa es. Manda besos. Mua. ¿Cómo está quedando eso, Martina? Eso está quedando como... Es que me estoy manchando, así que me voy a remangar. Yo no me mancho. Esto está quedando como si fuera un vaso de bebé agua. Más o menos. ¿Eh? Está quedando como un agua. Que se resbala. Wash, wash. Creo que esto no va a salir. Que Luca está removiendo eso. Os voy a contar cómo está el slime. Está un poco con un vaso de agua y la textura se pega un poco. Sí, está un poco viscoso. Vamos. Amasa, la masa, la masa, la masa. What the heck? Oh, Oh, my god. oh my god. No, que sí, no sé. Oh, se va a pegar a la mesa, no veo. Esto está un poco como... Está un poco así. Hola. Se pegan las manos. Amiguitos, esto no queda mal. Así No que queda mal. dale un like, suscribiros, Dale a la la campanita y adiós. Y no hagáis el like así. Mira. Mirad, chicos. Lucas, te están manchando. Dale un montón de like. Sí.